lectura sum fabulam de Strigis, quam inveni in libro horrenda a R.C. Reeves scripto. Reeves hanc fabulam ex Petronio excerpsit, eamque Paulo recinsuit, et pauca verba mutavit, ut discipuli eius facilius eam legere possint. Quae autem his in fabulis sunt strigae? Multae voces quae which significant in linguis hodiernis originem suam ex hoc verbo striga Latino ducunt. Quid autem haec vox striga Latine significat? Vox Latina saga similius eius est quod volumus cum which Anglicae dicimus. Sagae enim sive magae mulieres artium magicarum peritae fuerunt. Futura divinare posse a Romanis dicebantur, ac carminibus magicis incantabant. Quid ergo striga sibiult? Mi videtur striga monstrum quodam potius esse, quam mulier magiae perita. Mulieres sunt strigae, sed horribiles, forsitan versipelles, nocturnaeque, quae partes corporis hominum adimere solebant. In quibustam fabulis modo sanguinem aut cor adimunt. Hac autem in fabula totum corpus pueri miseri abstulerunt. Priusquam fabulam recitabo, pauca dicere volo de libro nostro. Si placent tibi tales fabulae, hoc est eae de rebus terrificis forsitant aetris, et de sagis horribilibus, liber quim de saga erectone in versibus Lucani scripsimus tibi legendus est. Varis gradibus difficultatis versus Lucani interpretati sumus, quo facilius lectores versus ipsos legere possint. Etiam notas et definitiones corundam verborum adedimus. De hoc libro legi potest apud sedem nostram, lupus alatus dacam, et in Amazonide emmi potest. Vincula ad hos lucos sub hac pellicula inveniri possunt. Nunc ad fabulam. Fabula Trimalciones de Strigis. Cum adhuc servus esim, Domini nostri delicatus decessit. Cum ergo eum mater misella defleret et nos omnes tristissimi essemus, subito strigae ululare coeperunt, putares canem leporem persequi. Habebamus tunc hominem Cappadocim, longum audacissimum ac validissimum. Poterat boem iratum tolere. Hic audacter stricto gladio extra ostium procucurit. Involuta sinistra manu curiose, et mulierem mediam traiecit. Audivimus gemetunt, et plane non mentiar, ipsas non vidimus. Homo autem noster introrsus se proiecit in lectum, et corpus totum lividum habebat, quasi flagellis caesus, quia scilicet, eum tetigerat mala manus. Nos clauso ostio redimus itrum ad officium, sed dum mater corpus filii sui amplectitur, tangit et videt manipulum destra mentis factum. Non cor habebat, non intestina, non quicquam. Scilicet iam puerum strigae abstulerant, et fascim stramentorum supposuerant. Cetrum,
Cappadox ille, longus post hoc factum, nunquam colores sui fuit. Imo, post paucos dies, freneticus perit.